Assalamu alaikum warahmatullah wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 6 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor update loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hoiyúm de Butidongor mazé yóntun ek cáttar bútore 500or uore hoicca manúic ókkol dóri dóri loigiyói Mog bagiye. Aró gór haindé yá 2 lak 2 lak gorí thiañ zoribana goijjé dé éndilla kessú hóbor. Ar Mongdur uttor sáidor mazé diyán tinnán farattún héndilla Ruáingga ókkolóre niyalai de félaiyé. Aijjó zar zar góror mazé tete zaigói nofaré, bilor mazé táker. Iín loiyóre Allar hañsóttun uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum. Acá gorí de onorá fottí ezzone fúniba buli. Tóile aññí cúru gorí félai. Butidongor mazé yóntun ek cáttar bútore 500or uore juan fuain ókkol dóri dóri loigiyé goi Mog bagiye. Tóile Mog bagiye iín manúic kiyólla loigiyé, ki mari félabolla loigiyé náki tarár fúañti ham goríbolla loigiyé dé yían aññí tuaitó sailé, tará de asé hoói loigiyé dé Arkan Armir mazé, Mog bagir mazé gólibolla héen hoiyóre tará loigiyé. Ar gór haindé yá ek górottún 2 lak 2 lak gorí tará thiañ félaiyé. Ze górottún uggúa fua de, fua lizar, hé góror mazé tará 10 lak 10 lak héndilla thiañ yó der. Tará ibá thiañ der de híba óde óde Ruáinggattu tulíyore loi der de yá. Yián mozin dahá zadde yar age aññí onoráre hoóilam. Tará de asé kessú Ruáinggar bútottu tabbé ókkol uiththé de hítara dhoóñr manúic tuangor zetará asé, taráttun thiañ lor, gorib ziín asé, taráttu manúic lor. Tóile yá Butidongor mazé ar juan fuain táibo né? Yar age yó 2700 seráng asé. Mog bagi loigiyói wabes nuaiyá hañzi giyói de héndilla. Manúic iín lizar de hoçé? Mog bagi de manúic lizar. Manúic iín lizaiyóre erer de hoçé? Yián zodi ke soódde héen goilé báiyain, manúic iín beggílin Indiyar mazé lizar de. Indiyar mazé zennán tará e training dibolla, hátiyaror training, kélar training dibolla zennán math banaiyé, yiánor mazé yián ekkán faáror bútore zaga héndilla Indiyattu uggúa añárar murubbi hísafe, information hísafe añáre diyé de asé. Tóile manúic iín beggún héçe Indiya lizai, zenne Ruáinggar fuain lizar, iínoré training dedde noó. Iínoré héçe miçi kurá dedde, math ókkol nal gorá bade dhoóñr dhoóñr faáror bútore, izi bizi faáror bútore iín training dedde. Héçe training dedde héçe bútore Cíyang óite, Mog óite, Murung, Sammuá, iín decóttun, baáttun, ar Biyatnamottun, Nepalottun, Sri Lankattun, héndilla héndilla baáror dec ókkolottun tará Arkanor mazé larái goríbolla, Arkanor mazé hókumot goríbolla, honó larái goríbolla noó, larái to fúrai giyói. Mog military loi Mog loi zeno larái óibar accíl, ibá to fúrai giyói. Yá hín anedde larái goríbolla noó, hókumot goríbolla. Hókumot goríbolla zete aibó, larái goríle na dhoora foredde. Larái goríle moriyúm de hían dhoora foribó hísafe, hé ottór mazé hom accíl, zettór mazé yá Arkanottún 14wán town Moge kobza goijjé buli hoiyóre tarár átor mazé ógiyé goi. Yala héndilla tará elan gorí diyé, zeéndilla dec ókkolor mazé Bouddó dórmo mane de manúic ókkol asé, iínoré elan gorí diyé de, ói, añáráttu Arkan azad óiye, yala hókumot goríbolla manúic ókkol aái faribá, héen gorí elan gorí baade Indiyattu, Sri Lankattú, Nepalottún, héndilla tará boóut dec ókkolottún Bouddó dórmo mane ókkole aiccé, aiyé hítararé beggún loi, óde óde beton ó beton solai, Indiyar mazé zennán math banaiyé traininor, héçe math yíanor mazé training ókkol dir. Yá math hóla nal goríbolla lizar de hín Ruáinggar fuain. Monduttú, Butidongottú, Ratidongottú, hédinna Aikkafuttú loi giyói 1000 loti fuain. Iín beggíne dhahañthi gorí gorí liyá de Moge. Tóile yala hotá iín kulahal mili onoráre hoónor mossús asé, aññí onoráre mossús hoiyúm. Baade hotá uán fúnai dilam de, Butidongor mazé zedún Ruáinggar gór ókkol asé, e femilittún 2 lak 2 lak gorí thiañ loiyé tará Moge. Ar ze taráttu fuain diyé, hétararé 10 lak 10 lak gorí thiañ diyé. Acá gorí de onorá hotá híanoré buijjó. Tóile mor báiyain, añárar zennín koumolla ham goríbolla hoiyóre hodún manúic uiththé, iínoré yó kessú hotá hoó forer añárattú. Tóile tará Mog loiyóre uggúa óito hoilde yar age age zennín añárar lidar ókkol, lidar namor manúic ókkol asé, lidar hoói no farir, híntu lidar noó, lidar mani óilde zimmadari gorón. Uggúa koumor uore zobor aiyé de zobor nizor uore lode ibáre hoó de lidar. Yá koumún beggín Mog bagir doñr tole, áñtiyaror tole gólai di, nize thai golat di di, bar kule bar kule berat de, iínoré lidar hoibá náki? Iín lidar de no. Tóile hítara manúic iín uggúa manúic óke basai nofarér. Só, yíanottún 3 taríkor lóti aijja 6 tarík, 3 din óiye. Monduttú tinnán farattún manúic niyala de félai de. Farattún manúic niyala diyé de diyé ebbe bilor mazé uddá no, umbare zar gudar, gudar hañçi hañçi, umbare zar bútore bútore giyé manúic. Hodún manúic? 1000-or uore asé. Tóile manúic iín basaibólla kiyólla añárar activist lidar kólar de hétara kucíc nogorér. Yían de tarár uore daitto hók hísab fore fálla, añárattú de hók eddúr fore. Añára social mediar mazé aiyóre zetór mazé hotá hoói, ediyar hóbor uçé, hédiyar hóbor uçé, thana-thani gorí dahá diyé onoráre. Añára dahái bedi faijjum de. Mondur uttore tinnán farattún 1000 hañsa-hañsi manúic góttu niyala de félaiyé, 300 hañsa-hañsi manúic dóri loi giyé goi, híntun 100 lóti manúic eri diyé de asé, zenne dóri loi giyé de ere burá manúic, tura manúic asé, iín 100 hañsa-hañsi eri de félaiyé, zenne burá sidda farar manúic, 100 hañsa-hañsi eri de félaiyé. Aró tará 200 manúic lizai, taráre ziyól maribó buli hoiyé bóle, 5 bosór dóre ziyól maribó. Tará hosúri ki? Tará hosúri ki héen hoiyóre añárar activist kólar de, lidar kólar de, tará noké tuwór. Añára Ruáingaye tuáñráre ki goijjé de héen hoói tuáñra nokélla tuwór, ó lidar ókkol. Tuáñra lidar honnoni? Tuáñra koumolla 1982-ottú cúru gorí, 1912-r mazé tuáñra zenno lidaror dhái baindó nam nodóriyo. Tóile tuáñra e koumolla ham goríbo hoilá de. Hou, kessú ké nodekí tuáñrar ham. Tuáñrar honó decór mazé larái gorógoi héen hoiddé noó, tuáñra de honó dec basai nofaribá, tuáñrar zoriya añára Arkan giyói de. Zenne lidar namor manúic asé, Wakaruddinottú cúru gorí, Wakaruddin mori giyói hísabe ítar nam dóri hoiddé. Ehóno 38 zon zenne lidar ókkol maiyafuain morotfuain asó, tuáñra koumolla báfa sinta gorór buli hoiyóre kene kene Zoom meeting gorí gorí hotábattára hoó. Hou, tuáñra koumolla ek kada ham goródde ké nodekír. Tuáñra homaz kom, yóhonor mazé burá sidda farattú zenín manúic niyala diyé. Iínolla óile ek kada statement, ek kada post. Twitteror mazé, Facebookor mazé ek kada post de ké nolokó tuáñra. Ó koum manúic iíne tuáñrare ki goijjé de héen ké nohoór? Ze tará goijjé, goijjé, tará nofaré. Añárar zenín freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé, etará de Moge nofaré. Tóile Moge nofaillé mottón pablikor uore ekká zulum cúru gorí de. Iín duniyar loór mazé nolonóni, tuáñra hotá híyan ká hoói nofaró. Tuáñra ekká gura mikká post likí gorí noó, tuáñra e mozulum pablik iínor kiyólla Ruáingga iínor ekká zulum gorór. Héen tuáñra hotá híyan ká hoói nofaró. Añára e hotá gánor mazé beci ocántir mazé. Homaz kom tuáñra Mogoré baf dhakó na. Tuáñra de óile noóileyo, tuáñrar zormo baf híba noóileyo, dórmo sór baf híba tuáñrar. Tuáñra de bouddo dórmo mano de. Tóile tuáñrar zodi ki hétara fua hísab nomaner de óile, tuáñra baf dhakonor mane ki? Tuáñrar hotá homaz kom 100 hotá hoilé diyán hotá to raká foribó. Tói baade na tuáñra baf dhakile háribo de. Ó mor murubbi ókkol, tuáñra ki hoó? Mor báiyain, zetará mor bídiyo bídiyo fúnor, onorá ki hoó? Ei lidar namor manúic iínor zoriya añárar Arkan de dóngco ói giyé goi. Zodi ke zodi 38 zon lidar namor manúic asé de, hórati fas goillé eri thaikolat di decór baár goillé berat de, entú 500 maincé zodi ke añárar sóiyi tonzim Arkan Rohingya Salvation Army re modot goittó hotár, tarár thiañr ferot noó añára. Aziya añárar edún Ruáingga dec sári neri zagói nofoittó. Toó mazé mazé yar dhái aró bañdér. Ya zetó mazé ARU-r hamani bon ói giyói, yar dhái areggúa noiya gorí bañdé. Tuáñrare yián giyói de háille hoilam. Ó báiyain, e koumor hálot hondilla óibo de? Aññí acá goijjum de ekkán onorár hañsé, decór baáre ar bútore zedún añár Ruáingga bái boináin añár zuban fúnodde asó, onorá dua goríba Arkanor bútore 14wán thoónor mazé zenín Moge kobza goijjé buli óre héçe Ruáingga ókkol asé iínolla beci zulumot asé. Etarár uggúa sóngottólor faikór kurár sefti asé, ar Ruáingga iín Arkanor bútore ziín asé iínor sefti nái. Zat tattú zendilla Tumen Naing yíantu giyói de bosór hoil, 2024 or mazé, 8 mac né hán macor mazé hoil de, onora fúinno de óibo. Añí Ruáingaré endilla gorí raikki, sóngor tole raké fán. Zetún mazé zaré zendilla gorí loito mone hoó, zendilla gorí háito mone hoó, héndilla gorí háiyum de. Hone hoói de ín? Mog bagi zenó lidar Tumen Naing asé, Tumen Nainge hoil de. Tuáñrattú hotá ín fora giyé niki? Óto yá só na, héndilla háne nahár. Tará ARSA r uddá bazá di hoil de, Tumen Nainge ARSA r uddá bazá di hoil. ARSA uddá añár kobzar bútore, zetún mazé añáttu tará dóitto mone hoó, hétun mazé tará dóri faijjum. Mogor tar hotá ek kada be raikké, ek kada háitte. Zendilla Tumen Nainge ARSA ye añára kobzar bútore añár tará zendilla gorí zetún mone hoó dóri faijjum hoiyé, óde óde Arekkán dece support gorí sáñt di añárar ARSA r lidaroré dóri di. Ó, yián añáralla eén no de, ARSA r lidaroré dóri felaiyé, Ataullah, Abu Ammar Jununi sáboré dóri felaiyé, ARSA r tonzim guñça dóijje, eéno no. Añárattú aró guccá bicí aigiyói de, matár mazé hoñso fata dóri diyé fán. Zendilla Abu Ammar sáboré dóri baade hodún Mog moijjé fán lage. Hodún Mog moijjé, añára duwá bái cóiti giyói de, yíantu 3 din age, 3 tarikor mazé din uggúa, yar age ar uggúa. Duwá bái cóiti de asé, Mog hodún moijjé fán lage. Añárar Abu Ammar sáboré dórir mani eén no de, añárar ARSA r tonzim miti zaibo endilla no. Toi Tumen Nainge hotá yián hoilé hín tui ekkán rakí faijjé, kintu yá hotá beggún rakí de dahá zar. Tóile añí ó hotá yián onoráre hoiyúm de, zenin añárar lidar ókkol asó. Tuáñra mato, tuáñrattú mata foribó, tuáñra matibar cómoi aiccé. Tuáñra noóile koumor hórat no faiba. Tuáñra duniyattú hórat zan no hoór. Hé no homaz kom. Koumolla 100 or mazé diyán óile mata foribó né, tói na tuáñra hórat táile háribo. Acá gorí de onorá ehón mozulumor uore zulum soler de, iínor babote abas tuliba buli lidar ókkolore hoilam de. Acá gorí de añár murubbi ókkol, añár bái boin, onorá buzí faijjó. Ehón onoráre añárar uggúa murubbi sábor hotá fúnaiyum. Hotágan fúnai motton añár biri biri fúrai diyum. Acá gorí de onorá añárar murubbi sábore fura Ruáingga zatire ki hoiyé de onorá ekkána gorí fúni só. Añí abasore cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hók hotá añí hoitó saár hoódde óile, alem ulama ziín asé, añárálla ariya musolmanor, hás gorí Ruáinggar ziín ulama ekram ókkol añára hoitám, maintam, izzot somman goittám, hítarar bútore biyaram bicí. Tarár biyaramor duara aijja añára Ruáingga koumor hál halot endilla durot mazé foóñiccé de endilla mikká. Kiyólla zanoiya zodi no maner hoódde óile, toi híyanor mazé biyaram bicí, biyaram bari zagói. Toi hítara Ruáingga koumor serak en hoilé mana za. Toi serak zodi engori niyai diyaré zodi hítara ar ekzonor fisali zodi ar ekzonore añdá uggúare zodi dóri dóri aré soler en hoódde óile, toi zar ham te no goré, dóro zar ham zodi te no sine, te no goré en hoódde óile duk fa foré. Hakikot hotá óilde, añára Ruáingga koumor ziín moloi kualara, moloi moloi, hodún moloi dec bidecor mazé social media mazé gibot goródde asé. Ar hodún moloi social media, dec bidecor mazé aiyaré amame no goré de héndilla ham goródde, moloir ham gorí no farer. Ar dilor bútore moloigiri, alemgiri, hók hoóde híyan dilor bútore yó nai. Héra ferir mazé fori giyói. Arkanor zobinor mazé accíl de hér yó Allar nobir waresdar hoiyaré hítara soillé de ói, lekin Allar nobir sifot yián hítara no apna. Hók hoóde híba hámaha maga foré, hókolla loça foré, héndilla dawot hoóde hítara no de. Hítara uddúr goijjé de, Arkanor zobinor mazé ziín tabbe ógaira, dhaidhor manúic, uggúa sekretari, arain, arang tai, arang nai, baade héndilla ziín asé, híinor tabbe hone goijjé de, moloi ókkole goijjé de. Hítarar hotá mozin soillé de. Zoltar mazé tabletor thiañ, gúc háiya thiañ, e thiañ, o thiañ zodi diyé hén hoódde óile, hítare loiyaré jonnotor sabi moloi híbar átot asé hén goríyaré sabi kúli di ítare jonnotor mazé golai di. Tabletor thiañ no sa. Dehecólla buli hoiyaré ítare cúndor gorí hánar dawot uggúa diyé hén hoódde óile, dehec loi zoutuk loiyaré baade ítare neká duibar gorá diyé. Híin añárar moloi ziín kualar, híinottú homi asé. Híinor homir duara Ruáingga koume bec báke duk fadde asóle. Hé, noni ehón refugee mazé soya. Social media mazé hodún gibot goródde moloi asé de híinor hotá bad do. Hítarar ziyán ekkán hasti hoddúr de. Moloir sifot tarár bútore nai yó, Allaye tulíyo félaiye hítarattú. Kiyá hítara hom se hom nize baze social media mazé ekkán Allar hókum, Allar nobir torika mozin dawot de, endilla moloi házaro lakor mazé Rohingya koumor bútore lon no faiba. Ehón Bangladecor zobinor mazé kiyólla añárar koumor moloi ókkolottún bodda bodda gáñthi tábbe asé de, hítara tábbe gorí adot ziyán asé, híyan Bangladecor mazé refugee thalor mazé ehón dekíba. Dil Mahammod hoóde, tábbe Dil Mahammod hoóde, yá, ehón refugee mazé zibá tábbe Dil Mahammode dec loi der, hók loi der, Mog bagir kulor mazé buwai der, Mog bagir dalal. Zibá Dil Mahammod asé, híta tábbe gorédde yá hona. Ehón híta tábbe gorédde. Híta tábbe hone gorér? Muhaddes sábor namó asé, mufti sábor namó asé, moloir namó asé, Moloi Mahammod Hosen uggwá yá hoilla, Daktor Wakaruddine hoó fangori hoódde dekóne, RC niki hoilé híbar maincé zodi uggwá thiañ háiye hén hoódde óile selec di hoódde hén de ebbe Wakaruddinor mamela. Wakaruddin zeilla selec di Rohingya koumolla selec hoóde híyan, Rohingya koumolla selec di faribó de héndilla beça, Rohingyar bútore naiyo héndilla maiyafua no biya, kiyá? Añára Rohingya koume power bordac gorí no fare. Añára Rohingya koume kursi hoóde híyan no sine, kursi hoóde híyan no dekéyo. Baade yó ekkán dui zonor, tin zonor zimmadari diye, hoódde óile híte zimmadari híyan adai no goré, zimmadari híyanor nam loiyaré faida tule de híba óilde añára Rohingya koum. Toi íte Moloi Mahammod Hosen hoódde híbaye selec dedde Wakaruddine de fán. Wakaruddine selec diye de hín, endilla ekkán zobinor mazé, ziyanor mazé, ziyanottún hók supply óiye. Ziyanottún hók supply óiye, hé zobinor mazé Rohingya koumor selec diye de, háiyar tabahi gorí félaiye. Yá Moloi Muhammod Husene selec dedde hon zobinor mazé, ze zobinor mazé burai, ze zobinor mazé zedún burai, zedún harami hín soler, ze zaga híyanor mazé, zobinor mazé, ze thoula híyanor mazé, ze eleka híyanot yaba loti, kidnap gora loti, nica besa, gaza besa, maincór maiyafuaindóre zena gora, bolotkar gora, manúic mara, manúic hára, ín zedún burai asé, burair ekkán fittirir mazé Moloi Mahammod Husene selec dedde halla Rohingya koumolla. Hé no dóile íba hondilla moloi óibo? Híba hondilla moloi óibo, sóse? Toótolla héndilla moloi ókkole zodi uggwá Dil Mahammod hoóde híba uggwá rekod goijjá, duniyar mazé zedún Rohingya koum asé, dec bidecor mazé bekkúne hoi fare de Dil Mahammod hoóde híba uggwá Mogor dalal, Dil Mahammod hoóde híba yé endilla kimoti kimoti fuain ókkol military re diyaré, héndilla uggwá plan goríyaré military átor mazé diyaré Mogor áte mara faiyé, ar ebbar suroré sur gor, girosóre hozor tak en hoiyaré, hodún plan goríyaré kimoti kimoti fuain ókkol mara faiyé de híba honnúa Dil Mahammod. Dil Mahammod ottú hof no more de hotólla ar ebbar Bangladecor mazé yabar thiañ loiyaré ai moloi ókkol hodúnoré hábaiyaré dúka di moloi ókkoloré tabbe banaiyaré ódede ki gorér? Moloi ókkolor áta saf garabar, hítar ekkán ziyán rekod asé, hítar ekkán ziyán burai, hítar ekkán ziyán ekkán nosoli biyaram asé, biyaram híyan saf goríballa buli hoiyaré ki dóijje? Moloi dóijje. Moloi hín honnúa? Rohingyar moloi. Rohingyar moloi. Toi zodi háfe lese añçer en hoódde óile háfe ibáre ailla sualoi baijjaiyaré mari féle bóle. Ailla fuainde. Ehón to Rohingyar moloi ókkol ailla fuainde dóloddá no. Uggwá tabbeye zodi Rohingya koumor dine Islam mane de héndilla hodún koumor mustakbalor faida, faisala gorer en hoódde óile, uggwá tabbeye Mogor Bormar tabbeye zodi moloi ókkolore fisótti rakí, círare fissá gorí di, uggwá tabbe rekod goijjá tabbe, híte zodi ebar Rohingya koumor mustakbalolla faisala gorer en hoódde óile, ebar buzó goi Rohingya koumor zi moloi mufti nam diya asé, ítara to bout dhilla Bangladecor zobinor mazé aiyaré, Bangladecor mazé hijrot ói baade honó ekkán koumolla, nizor wotonolla, anewala nosololla honó ekkán mehénnot no goré de ére házaro moloi ókkol asé. Moloi híne ki goijjé, seraf bana misá hotá hoi hoiyaré baar decóttu thiañ maigge de héndilla. Yá here muftir namot fori zaiboi, muhaddes sábor namot fori zaiboi, bála moloir namot fori zaiboi goi, ki goijjé de, hera firi gorí háitta adda hotti, háitta becce de hína. Kiyá hítara moksod sommode kayem no óiye. Moksod ziyán hijrot óiye, hijrotor sifot ki? Allar nobiye hondilla hoiye, hondilla goijjé. Allar nobiye hondilla goittó hoiye, híyanottú hítara hátiyar aiccíl. Ehón akérittún aiyaré uggwá Borma Mogor, uggwá aduya fuinna Mogor funda Mogor tabbe goré de uggwá Dil Mahammod hítare muúnti diyaré ítara hítar dalali gorér. Hé no dóile Rohingya koumor, hé koumor moloi híine Rohingya koumor mustakbalolla báfa sinta gorér en hoó dóile mana foribó. Ar zodi Rohingya koumolla refugee thalor mazé, ze zobinor mazé hár zulum, Címa nai de héndilla ottisari. Hé zobinor mazé zodi Rohingya koumolla ibá selec der en hoódde óile híba misá no óibo manúic? Misá. Hók hotá hoilé Rohingya koumor moloi namot ziín asé, ekkán Rohingya koumor ekkán biyaram asé mana. Ziín moloi ókkolóre bicí mani félaiyé, hár decót mazé, hókkani decót mazé alem ulama asé, lekin zar zar hók tar tar asé. Añárar koume moloi ókkolóre endilla mainné sábab de no urito. Toi híyanor faida tuliyaré hítara zedún heraferi gorá foré, here bekkún no, kessú bála táibo, Allaye duniya yián Rohingya koum raikké kiyólla, hér bútore bála manúic asé. Totolla zedún buraiye asé, hín bekkún hítara gorí faijjé kiyólla, añárar mana bicí óigiyoi de totolla. Mana Rohingya koumottún endilla dukabaz, dehec loiyaré biya gorái diya, tablet biyari, gór zamaiya, ar ekzonore dehec loiyaré beçi ham goróiya, héndilla ziín haram halal no siní hoóiya, tablet olar tabbe dalali goróiya, héndilla moloi ókkolóre mana bicí óiye de hotolla, hítara añárattú faida tuli faijjé de faredde. Hókkani decór mazé alem ulama asé, lekin zar zar odikar tatti tatti asé. Rohingya koumor odikar bekkún moloi ókkolóre diyé to, to hé hísabe ítara faida tulibar. Ehón akér anjam ki? Tabber dalali gorí diya, tabber dalali. Mane, totolla aijjó oddur Arkanor zobinor hál halot hondilla hoiyán Allahu alom, lekin zare te sinonnan behétor. Endilla moloi ókkolór hotá no fúniyaré solibar thaim aiccé falla hé mikká lager. To acá gorí de naraz no óiba buli ar yar Muhammod Hosen hoódde híba, Moloi Muhammod Hosen hoódde híba hoilla selec de so. Híyanore buzí fara foredde Dil Muhammode ítarare hondilla hábaiye. Ki hábaiye here ítarare hono hulu birani hábaiye de hé no. Hítattú tabletor thiañ asé, ítarare mani zeb oto endilla dhakor zeb asé de hínar mazé tabletor thiañ golai diye falla motte hé lager. Toi acá gorí de koum ehono seton. Añára gúmot accílam de hotolla moloi ziín ere dukabazi gorédde ya, baár decór mazé gibot gorédde moloi, Bangladecór zobinor mazé sanda goijjé de moloi, Bangladecór zobinor mazé aiyaré híjrotor sifotottún háthiyaré nizor mofatolla mehénnot goijjé de moloi, hínottú ehono basibálla thaim asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, onora fúni faijjó añárar murubbi sábor hotá, beci cúndor hotá. Eçé ekkán hotáre añáttu ulda gorí hoó foredde. Sár mottú uggúa doijjal aibó hoódde, añára de hórtor zal hín koi. Doijjal uggúa aibó hoódde. Hítar fúañti 41,000 alem kuruta finda tákibo hoódde. Ínoré ki doijjale thiañ dibo de niki? No. Mani duniya jahali ibarottú eto jahali zobanar mazé ze hórafi goré, tar fisali manúic beci. Sóirore manúic ham goríbo de, híinore beggúne duccuni goré óibo, endilla añár buzá mutabek. Honó kurta finda moloi ókkol hoódde, moloi namor manúic asé de, iínore honó íte, Dil Muhammod hoódde íte thiañ diyé de noó ni. Híte de to mane Mogor ham gorér, ítarattú híanore gom lagi, mani koumore beggún beiman banai félaibolla rasta ibá loiyé de. Acá gorí de onora buzí faijjó, murubbi ókkol. Hás gorí dua goríba, Allaye endilla dojjalor fetanattún añára onora fottí ekzonore basai rakók kenkoi. Añár hotáre aziya durma fura dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, onora zetará mor bidiyó gori só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.